Hafaliad cromlin C yw y yn haflu 9 x i'r pŵer 3 minus kx plus 5. Hynny yw, mae'n gromlin cubic. Mae'r pwynt Q ar C ac mae fel bod gan y tangiad i C yn Q y graddiant minus 9. Mae'n dod lawr. Cyfesurin xq yw 3. Felly, os ych chi'n gyfarwydd a'ch cromliniau cubic, a mae gyda ni cyfernod yr x cube yn positif, felly byddai'n siap, byddai'n dod lan o'r ochr gwylod, chwith i pigyn, lawr i pigyn arall a nôl lan. 2 pigyn. Felly, a dangoswch fod K yn hafel 12 i ddechrau. Felly, y yn hafel i'r mynegiad yna. Gan bod ni siarad am tangiad, mae rhaid i ni ddifferu hwnna. Felly, dyma'n gromlin i rhywbeth yn debyg yna, ish. A mae Q gyda ni ar y gromlin C fel bod graddiant y tangiad yn Q yn minus 9. Felly mae angen i ni ddifferu gynta. Felly, 9 x cube yn mynd yn 3x sgwar a kx yn mynd yn minus k a wedyn mae'r 5 yn diflannu. Felly dyna'r differiad. Ond ni'n gwybod, tacluso hwnna, so 1 treian x sgwar minus k yw'r differiad. Ond ni'n gwybod bod y graddiant yn minus 9 pan mae x yn 3. Felly dy dx pan mae x yn 3 yn minus 9. Felly fi'n gallu gosod x yn 3 mewn i'r differiad cynta i gael minus 9. Felly mae 9 dros 3, dod ar 9 draw, felly plus 9 yn haflu k, a mae k yn dod yn 12 gyda ni. Felly, yr ail ddarn, darganfyddwch cyfesurynau bob un o'r pwyntiau arhosol a darganfyddwch ein natur. Mae'r pwyntiau arhosol lle mae'r cromlin yn troi, lle mae'r graddiant yn 0. Mae'r graddiant ar stop, mae'n aros, felly mae'r graddiant yn 0 ar y pwyntiau arhosol. Felly, ni'n gwybod bod yn differiad ni yn treian x sgwar minus 12 nawr, gosod hwnna'n haflu 0, ail drefnu, mynd ar 12 draw, llosi popeth y 3, felly x sgwar yn haflu 36, x yn mynd i fod yn plus a minus. Cofiwch y plus a'r minus. Mae 2 bwynt gyda ni, 2 bwynt arhosol gyda ni, felly mae angen cofio am y 2. Felly, minus 6 a 6 yw'n cyfesurin x, mae angen cyfesurynau, felly mae angen y hefyd. Felly gosod y nôl mewn i'r greiddiol, gosod x yn haflu 6 nôl mewn i'r greiddiol, a mae 9 6 wedi cwbo, minus 12 llosi 6 plus 5 gyda ni. Ar gyfer yr un gynta, gweithio hwnna mas, a mae'n dod yn minus 43. Felly mae'n pwynt cynta ni'n 6 minus 43. Ar gyfer yr minus 6, felly x yn minus 6, gosod hwnna mewn i'r hafaliad cynta, felly minus 6 wedi cwbo, a minus 12 llosi minus 6, hwnna mynd yn plus 5, a mae hwnna'n dod yn plus 53 gyda ni. Felly'n ail pwynt ni yw minus 6, 53. Felly, mae 2 bwynt gyda ni arhosol. Nawr os ych chi, mae'n gofyn i ni darganfod ein natur. Felly ni'n mynd i ail differu i weld os ni'n gallu dod o hyd i natur trwy ail differu. Ond os ych chi'n gyfarwydd â cromlin x cube positif, x cube yn positif, chi'n gallu gweld mae'r pwynt sydd â x yn minus 6 yw'r pwynt maximum, neu'r uchafbwynt, a'r pwynt gyda x yn 6 yw'r isafbwynt, neu'r minimum. Ond, i wneud yn swyddogol, newn ni ail differu, felly differiad cynta oedd treian x sgwar minus k, treian x sgwar yn mynd yn 2x i'r pŵer 1, a mae'r k yn diflannu. Felly, 2 dreian x ydyn ni.
Pan mae x yn 6, y 2 dreian 6 yn 4 sy'n positif, felly pwynt minimum i safbwynt, fel wedwn ni gyna. A pan mae x yn -6, mae gyda ni -4 fel yr ail differiad, felly mae graddiant yn dod lawr, felly mae pwynt maximum dyn ni. Felly pwynt minimum ar 6 -14 a pwynt maximum ar -6 53. Nawr mae angen i ni fraslunio'r gromlin yn weddol taclus gan labelin glir y pwyntiau arhosol a'r pwynt lle mae y gromlin yn croesi'r uchelyn x. Felly mae'n croesi'r uchelyn x yn 5 pan mae x yn 0. Croesi'r uchelyn y, mae'n fel un fi. Pan mae x yn 0, ni'n croesi'r uchelyn y yn 5. Felly mae hwnna mewn. A mae'r ddwy bwynt yn ni, felly 6 -43 i'r pwynt minimum a -6 53 i'r pwynt maximum. Mae'n uchelynau ni felly yn dod rhwng y ddau 6, mae uchelyn y yn dod lawr fyna rhwng y ddau a rhwng y ddau pwynt y maximum a minimum hefyd. Ewn ni nawr edrych ar hwn gyda GeoGebra. Mae gyda ni'r ffwythiant yma, oedd gyda ni'n y cwestiwn, a wedyn ni, dyma ni, x yn haflu 19 x cubed, y yn haflu 19 x cubed minus 12x, a wnaethon ni ddarganfod plus 5. Newn ni gosod c mewn hefyd, fel bod ni'n gallu newid y c. Felly fel i ni newid y c, chi'n gweld sut mae'r ffwythiant yn newid. So ni nôl lan i beth oedd ni yn y cwestiwn. Tua fyna. A wedyn oedd yn dweithio ni bod Q ar y gromlin fel bod y graddiant hon, y tangiad, yn -9. Wel, mae uchelynau ni a ddim yr un graddiant, so fydde'n galed i weld taw -9 sydd gyda ni. Ond os bod fi'n symud yr 12, y c fi'n meddwl, i nôl ymlaen, fel bod chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd, a gan bod y ddau uchelyn a gwahanol graddfa, i ni methu gweld le mae'r graddiant y tangiad yn -9. Os gosodwn ni fe fan hyn yn 12-ish, fyna, felly chi'n gallu gweld fyna rhywle lle mae'r graddiant yn -9 i fod. O'r gorau. Ewn ni roi'r pwyntiau arhosol mewn. So dyna'r ddau bwynt arhosol. A chi'n gallu gweld nawr bod rhain yn symud fel mae'r graff yn symud. Felly mae'r pwyntiau arhosol gyda ni. Pan oedd c yn 12, ish. Tua fyna. Chi'n gallu gweld bod y pwynt -6 gyda pwynt maximum a pwynt 6 gyda pwynt minimum. A nawr, ni wedi dod i'r hyn mewn, rhoi y differiad hwnna, felly dyna graddiant, dyna'r tangiad, dyma deilliad, sef differiad fx. A chi'n gallu gweld pan mae x yn haflu -6 bod y differiad yn 0. Mae gwerth y differiad, y deilliad, dylen ni fod yn gweud, yn 0. A hefyd pan mae x yn haflu 6. A cyn x yn 6, ni negatif, negatif, negatif. Felly mae graddiant yn negatif bob ochr. Felly mae pwynt maximum dyn ni, os oedd
differiad, yr ail differiad yn dod lawr. Dyma'r differiad cyntaf. Felly graddiant y graddiant yn dod lawr yn negatif, felly pwynt maximum dyn ni. A'r un peth ar gyfer y pwynt minimum, mae x yn haflu 6 yn rhoi'r deilliad cyntaf yn 0, ond mae graddiant hwnna'n cynyddu, felly pwynt maximum sydd gyda ni. Ar gyfer graff y ffwythiant oedd angen, chi'n gallu gweld bod e'n croesi ar y pwynt, os na i fe'n fwy o seis, bod ni'n croesi ar y pwynt x yn hawlu 5, a fyna, a mae gyda ni yr pwyntiau arhosol minus 43 ar gyfer x yn 6 a plus 45 ar gyfer x yn minus 6. Dyna flas i chi ar sut mae defnyddio GeoGebra i checio lan ar beth chi'n gweithio arno. Chi'n cael fwy o wybodaeth, fwy o ddealltwriaeth o'r cwestiynau yma yn algebra. Be ddim angen chi fod mor fanwl gywir â hyn. Braslun oedd yn gofyn am, ond mae'n help i chi weld beth sy'n digwydd.